Anto ki un paradoha, pues minister ta critica lo cual ta iniciativa cu a tuma lugar den gobierno anterior, pero sin embargo awe ta para ta gaba cu e cifranan cu esakinan na final a crea, lo cual ta e cifranan positivo economicamente. No, mi ta, nos ta presenta awe e cifranan di crecemento. Dus mi ta kere palabra gaba, nos no ta gaba cu cifra, nos ta bin presenta e resultado di economia. Sabe, no ta algo cu nos ta influencia, e un trabou cu nos ta haci, un analisis cu nos ta haci. Dus esaki ta un realidad economico. Esaki ta un realidad economico, pero mesmo manera caba di menciona, inversion ta asina, ta impacta e crecemento, pero por ehempel, bo no tin costo di inversion aki no. Por ehempel, e costo di cu tin, por ehempel, riba infrastructura, e costo cu tin riba con nos ta biba na Aruba, e costo riba e identidad di nos como arubiano, e no tin costo cu ta e gasto adicional pa enseñansa, e gasto adicional pa un RWZI. Dus tur e costo aki no ta factored in den ora bo ta papia di kico bo GDP ta hasi. Pero e ta si puntonan cu tin nos atencion y cu nos ta trahando di paje te kier nos sa cu a purba a baha e cantidad di campernan cu a wordo aproba den pasado, a yega na cierto entendimento nan. Dus mi ta kere e no ta contradictorio, mi ta kere nos ta tur hende, mi ta kere, by now tin e mesun pensamento y ora bo papia e cu cualkier persona, nan ta eigenlijk nan ta bo ta ripara cu sa ta biba den comunidad tambe. Nos tur, mi ta kere, cu ta biba riba Aruba, cu kier biba dushi y cu nos famia nan aki riba nan, tin e mesun pensamento cu Aruba ta kere construccion gran escala no ta mas di e tempo aki. Néstor, minister papia di desaroyo economico, tin di un grupo nan di persevera, lo cual ta e parti di preserva nos medio ambiente, ta hopi critico riba lo cual ta mas desaroyo economico. Ora cu comparti cifra aki, ora minister mester comparti tambe lo cual ta desaroyo hotelero, esaki kisas ta sona un tiki fastioso den nan orea. Minister ta tene den balance lo cual ta desaroyo economico como tambe lo cual ta desaroyo sostenibel y lo cual ta cuido di nos medio ambiente pa asina aki evita cu tin un desbalance den esaki. Sigur, sigur. Ja, no ta un secreto con mi ta pensa over di desaroyo di nos pais, m'a bisa na varios ocasion, den parlamento, den conferencia di prensa, varios biaha. Awe nos tin hotel nobo den construccion cu den mi concepto nunca mester wordo aproba. Pero gobierno den pasado a aproba hotel nan aki y awor aki nos tin cu deal cu consecuencia nan. Consecuencia di RWZI, falta di hende riba mercado laboral, importacion di hende pa bin traha den sector, algo cu tambe ta hopi cerca di mi curason e nos como arubiano, cu nos mes ta keda riba nos lugar, nos idioma, papiamento, nos identidad, tur e desaroyo nan aki tin impacto den mi concepto tambe negativo riba diferente aspecto di nos comunidad. E peso cu tin riba fondo nan di AZV, riba infrastructura, riba inversion di enseñansa. Dus mi ta completamente di acuerdo cu esnan cu ta bisa cu nos a yega un punto cu eigenlijk nos mester realisa cu nos a yega un point of no return cu e construccion di proyectonan grandi, den gran escala, manera proyectonan hotelero, proyectonan turistico, no ta mas den beneficio di desaroyo general di Aruba. Segun e minister di Turismo, tambe ta para tras di e pensamento aki, segun e gobierno di Aruba, den su totalidad, ta para tras di e principio aki. Ami ta bisele, den tur honestidad, e proyectonan cu ta den construccion nunca mester wordo aproba den mi concepto personal. Pero nos tin nan, aprobacion a wordo duna y como pais awor bo tin cu cumpli cu nan y awor cu nos mester percura cu nos no sigui comete tipo di error nan aki y e parti positivo ta cu gobierno aki en todo caso tin e mesun pensamento ey cu nos ta kere cu nos yega un punto di saturacion y si tin proyectonan cu lo bay wordo construi, esaki nan mester ta proyectonan cu ta duradero, cu ta sostenibel, cu ta trece un beneficio real pa e comunidad di Aruba. Anto, esey ta loke mi a menciona awor cu nos ta trahando riba investment plan, cu lo tin e aspectonan ey tambe y no solamente un direct foreign investment cu ta bin, pasobra e ta trece un spin-off pa e economia. Nos mester ta realistico. Si bo aproba un hotel, ta drenta un inversion y tin un impacto positivo riba cifranan. Pero e tin un factor negativo tambe. Anto, pa motibo ey, e tipo di inversion aki cu ban pone den inicio ta trece impacto positivo, pero down the line, ta nos tin cu paga gasto nan, ta comunidad di Aruba ta paga gasto, e pueblo ta paga gasto nan, mi ta kere ta proyecto nan cu nos mester ta hopi critico ora cu nos aproba e tipo di proyecto nan ey. Y mi por sigura bo persona cu esey ta e caso cu e gobierno aki.